byrjuðum í raun og veru þessa vegferð í kringum 2006-07 að þá vildum við ná okkur í vottanir til að staðfesta hvað við erum að gera í gæðamálum, og samhliða því að þá kom í raun og veru upp bara hugmynd frá þeim sem var að ráðleggja okkur í þessum efnum, að við værum í raun að gera það góða hluti að það væri einfalt fyrir okkur að taka umhverfismálin með, og við vorum náttúrulega strax tilbúin að stökkva á þann vagn. Svo náttúrulega kom í raun og veru á þeim tíma var ekki verið að tala mikið um kannski sjálfbærni og samfélagsábyrgðina. Það kom svo bara svona á seinni stigum, en við fengum vottun á umhverfismálum hjá okkur ISO 14001-2010 og erum ennþá með þá vottun, og svo vottun á gæðakerfið okkar líka sem er ISO 9001. Og svo svona á undanförnum árum þá höfum við verið að bara færa okkur halda þessari vegferð áfram og yfir í sjálfbærnina, og aftur kannski snerist það svolítið það að í raun og veru bara að safna saman gögnum og að koma þeim inn í réttan ramma, því að við vorum í raun og veru bara að gera alla þessa hluti, en það voru þessi nýju hugtök kannski og sem að kannski við vorum ekki alveg að koma hlutunum bara frá okkur á réttan hátt í raun og veru. Þannig að það var mikilvægt að bara ramma þetta allt saman inn, og þannig var í raun og veru stefnumótunin í raun og veru byggð bara á þessum gamla grunni bara sem að við höfum alltaf staðið fyrir það, í raun og veru bara koma fram vel, hlíta öllum lögum og reglugerðum og vera bara ábyrgt og gott fyrirtæki. Markaðslegur ávinningur auðvitað náttúrulega skapar alltaf vonandi gott umtal en svona beinn markaðslegur ávinningur ekki rosalega mikill í dag, í raun og veru frekar lítill en við höfum og við erum í raun og veru kannski ekki nógu duglega að berja okkur á brjóstu og láta vita af því sem er vel gert. En eins og ég segi, kannski númer 1 ávinningurinn umhverfislegur og vonandi ávinningur fyrir samfélagið líka bara í heild sinni, að við séum að sinna þessu starfi. En þar fyrir utan svona markaðslegur og kannski fjárhagslegur ávinningur ekkert mjög sýnilegur. Næstu skref, eins og ég sagði, við erum alltaf að halda áfram, við erum alltaf að setja okkur ný markmið á hverju ári, og það alltaf hægt að finna eitthvað til þess að gera betur. Hjá okkur núna, eins og síðasta ári hefur svolítið snúist þessa evrópsku flokkunarreglugerð, og það mikil vinna, og í raun og veru kerfið finnst mér alls ekki vera tilbúið til þess að í raun og veru bara tilbúið til þess að taka þetta í notkun og gildi hér á landi. Það alveg stærsta verkefnið eins og staðan núna, tekur að mínum að þetta allt of mikinn tíma frá því að geta verið að einbeita sig að gera aðra hluti og setja sér í raun og veru raunveruleg markmið að ná árangri fyrir samfélagið og bara gagnvart loftslagsmálum yfir höfuð. Þannig að þetta svolítið stóra verkefni, en svo erum við náttúrulega alltaf með eitthvað minni verkefni með sem við höldum áfram með. Við erum ekkert búin að gefast upp á orkuskiptunum, og við höldum áfram að reyna að bæta okkur í flokkun og meðhöndlun á öllum úrgangi og frárennslismál og allt svoleiðis. Þetta viljum við allt vera með á hreinu, og svo auðvitað náttúrulega hugsa vel starfsfólkið og tryggja öryggi og góðan og heilbrigðan vinnustað.